ជំរាបសួរប្រទេសនិកជនជាទីគោរពនិងជាទីមេត្រីហើយនៅក្នុងថ្ងៃនេះដៃគូរបស់អ្នកខ្ញុំគឺលោកហ្វុកខាដោយសារតែលោករដ្ឋីគឺគាត់ចារៀងអត់ធ្វើធ្វើខ្លួនហ្នឹងហើយចាដោយសារតែលោកទៅត្រឡប់មកពីខេត្តដែរបន្តមានជ័យទៅចែកអំណោយជូនបងប្អូនជាប្រដ្ឋនៅទីនោះហើយគ្នាស្លាប់ក៏ទៅដែរតែមែនទេអឺខ្ញុំអត់បានទៅទេចាដោយសារតែផ្លូវឆ្ងាយធម្មតាហ្វេហ្វេអញ្ចឹងចាបបាក់ទៅហើយបបាក់បងប្អូន ឥឡូវនេះគឺថាផ្ដល់ជូនព័ត៌មានដែលពាក់ព័ន្ធទៅនឹងសន្តិសុខសង្គមគ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍និងរឿងរ៉ាវផ្សេងៗនៅទីទៀតដែលជាដំបូងសូមបកគលជូនកញ្ញាសិលាជម្រាបជូនបាទ ចាជាមួយនឹងព័ត៌មានយើងនៅក្នុងថ្ងៃនេះមានច្រើនមែនតែនចាហើយគឺករណីដំបូងនេះគឺជាករណីដែលបាញ់3គ្រាប់នៅមុខភោជនីយដ្ឋានបឹងត្របែកជុំមិត្តចាស្នោផ្ទុះអាវុធ3គ្រាប់នៅចំណុចមុខភោជនីយដ្ឋានបឹងត្របែកជុំមិត្តធ្វើឲ្យមានការផ្ទះផ្អើដល់សមត្ថកិច្ចចុះទៅជួយអន្តរាគមន៍រកឃើញសម្បកកទុះ1គ្រាប់នៅនឹងកន្លែងកាត់ហេតុនាវេលាម៉ោង12:00និង10:00រំលងអធ្រាត្រឈានចូលថ្ងៃទី15ខែកុម្ភៈនៅភោជនីយដ្
ដែលឃើញហេតុការណ៍បានដឹងថាមុនពេលដកកាត់ហេតុគេឃើញម៉ូតូហ្វេមរ៉ាម២៥ពណ៌ខ្មៅអត់ពាក់ផ្លាក់លេខមួយគ្រឿងដែលជិះមកដល់ចំណុចខាងលើក៏ស្រាប់តែដកកំភ្លើងខ្លីបាញ់បីគ្រាប់ហើយនាំគ្នាជិះម៉ូតូគេចទៅបាត់អស់ធ្វើឲ្យមានការព្យាបាលដល់នគរបាលនគររាជអាវុធហត្ថចុះទៅដល់កន្លែងកាត់ហេតុចាចុះទៅគឺរកឃើញសម្បកកទុះមួយគ្រាប់ចាយកទៅរ្សាទុក សមាជិកបានដឹងថាភោជនីយដ្ឋានបឹងត្របែកជុំមិត្តនេះគឺបានបិទទ្វារមុនមានការផ្ទុះអាវុធចាមួយម៉ោងមកម្លេះចំណែកប្រជាពលរដ្ឋនៅជិតខាងបានដឹងថាហាងខាងលើនេះមិនដែលបិទមុនម៉ោង បានអញ្ចឹងរឿងហ្នឹងចោលហើយស្រាចាចាមូលហេតុត្រឹមហ្នឹងគាត់យើងមិនដឹងទេអានឹងរឿងហាងបើគាត់បានបិទទៅហើយប៉ុន្តែសំខាន់បងប្អូនសួរសំណួរថាតើរឿងបាញ់បោះហ្នឹងវាជាករណីល្មើសច្បាប់ឬក៏ស្របច្បាប់ចាពីព្រោះគាត់ថាអញ្ចឹងថាបើចុះបើកំភ្លើងគេនឹងវាស្របច្បាប់ចាគេអនុញ្ញាតឲ្យបាញ់ឬក៏អ្នកបាញ់នឹងជាសមត្ថកិច្ចឲ្យមានសិទ្ធិកាន់កំភ្លើងយកកំភ្លើងមកបាញ់ខុសអត់ នឹងនៅតែខុសហ្នឹងខុសត្រង់ថាយកកំភ្លើងមកប្រើប្រាស់វាខុសច្បាប់បើកាន់កាប់វាមិនខុសច្បាប់ទេដោយសារតែគាត់មានសិទ្ធិកាន់កាប់មានអាជ្ញាប័ណ្ណកាន់កាប់មានលិខិតបញ្ជាក់ការកាន់កាប់តែបើយើងយកមកប្រើខុសនឹងទូនីតិរបស់យើងអានោះឲ្យខុសច្បាប់គុកអដែលបើគុនចឹងខ្ញុំសូមទៅរឿងគ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍វិញគឺវាសង្រេសវងបុករជនកំពុងតែបាត់ឆ្វេងដួលតោងស្លាប់តោងបាត់ដួលស្លាប់តោងភ្លេចស្លាប់ បាទបើបងនៅក្នុងស្ថានភាពសង្វឹងហើយជិះម៉ូតូលឿនពេកទៅបុករថយន្តដែលកំពុងតែបត់ឆ្វេងចំពីមុខពេញទំហឹងបណ្ដាលឲ្យដួលសន្លប់នៅវេលាម៉ោង 6:30 នាទីពលុបថ្ងៃម្សិលមិញហ្នឹងមុខផ្ទះឈ្មោះស៊ឹមស៊ីថាលក់ភេសជ្ជៈគ្រប់មុខផ្សាយពាណិជ្ជកម្មអស់បន្តិចទេបងណាតាមលើចិត្ត1 ប៉ារ៉ូមួយភូមិថ្នោតជ្រុំ4ដុំផ្ទះលោករិទ្ធីសង្កាត់បឹងទំពុនខណ្ឌមានជ័យបាទហើយសាក់សីដែលឃើញហេតុការណ៍បានឲ្យដឹងថាមុនពេលកើតហេតុរថយន្តបង្កម៉ាកកូរ៉ូឡាបាទពណ៌ស្ករហើយបើកបោដោយបរិសុទ្ធម្នាក់នៅក្នុងទិសដៅពីកើតទិលិចចំណែកឯម៉ូតូសង្កេរពណ៌ក្រហមបើកបោដោយបរិសុទ្ធម្នាក់សង្វឹងត្រេតត្រូតត្រេតត្រូតចាបាទត្រេតត្រូតត្រេតត្រូតហើយជីពីលិចហ្នឹងទៅកើតនៅក្នុងទិសដៅច្រាស់គ្
Well, hãy sắp tay mặt tôi chỉ lươn phê nhưng có tự bốc chóng phí mốc pinh chùm hấn đã bản đào ở đua sạch lọp đâu đắng hãy trời rồi dân sân khu bằng ai miền chế đặc dụng tập trị bà tử rồi phê cắt hai rồi dân bằng co nâng mặt tôi sẽ mặt tất cách nữa hoặc về dụng tư để xa tốt nữa cài hãy có bá trả cho lời cố ổ chụp lục cho hạ bà đào nếu mà thiên cài lại trả cho lời cố đi chân đi bình quýnh bà chẳng xong anh nhát chun vào nắng bẹp quan tình năng rướng cứu thật trả cho đại bảo lươn phế hay rụt chun nó còn bọt tới hay bọc tới sẽ lọc luôn ai mà tố nè tố sẽ lọc luôn ai chẳng xong chun mà tố sẽ lọc á mẹ mà chắc lọc tố sẽ lọc bà em tố sẽ lọc đá vừa lên trên một cát bạc lên cát đưa được bài bà ỏi bà cơ này là dân chun mà rướng tiết cả lần ấy cho bây nè chà chọ khổ bộ ban phẩm rạch đánh chạp ban bì nẹ bà chìa bà rốt chào mà rộng vi lăng trộm khuôn chà phật trái bì nẹ bong thay nâng bà ôn thay chì mà tổ đục nế trái chào bì nẹ nâng chọ khổ bộ ban phẩm rạch
hay bần tay chà bật đây chi mà tô tam cầu ấy bạn chị đánh tam chắp bàn pin nè rốt kịch luôn mà nè chà bắt lôi con cọp bộp oh mùi pot đồ lá nâng chân chân miệng buôn chỉ hạt cáp chà bán thì cứ cắt lát nơi về liền mong bầm pì giúp thay thì đập bầm pì cùng phe tam hai vị thầy bệt phê hân nô một hang lụa play chơi phơi móm nông phần cắt tu phải bệt tì pì khăn chấm cà mòn mà chà cọp bộp mình chmu phen phì đệt pet phơi ai dụ pháp phụ bảy năm một bó chiên ột phạ hai phần nơi bệt lấy mà pon hai phần bầm pì play lấy phạm phạm bà mối phùm rửa pháy phần cắt phần miền chây cột bàn bà bạch đăng thá môn bệ đại cát hẹt nó rụp cốt cửa bàn chi mà tô phi nổ bò phó bong thay phrey nâng chỉ nét đụng hói đạ cọ bộm nơi bà lọc cần đàl phạm tờ miên chào bây nẹ chi mà tô phim rồi mà phay bàm phòng đọc bốn bọc hàm ứ chà mực đó cửa thuơ phật ca bạp hiểm chọ cọ bộ bàn phùm rạch chà hai chi mà tô rốt kịch cửa trơ bàn bà đây chỉ chân chết chỉ chân chết mà lê phí nâng bong thay nâng bong thay bro chà chi mà tô với y bò khám ẩu đài chi tam kroi nó khơi bẹp ní cửa bàn chi đánh tam chào chọ cọ bộ bà hốt đòn mục tè lê đập bàm buồn á plơ lê bê rơi phàm phà bà mùi chà nơi khám phân cắt bưng phà lãng khăn tù cốc tướp khọt khuôn bàm hãy chào pi nẹ nâng bà tô mà cửa rung chùm mùi nâng cọ bộ chùm này chào mà nẹ tiết ở rốt kịch khuôn bà ta hơi hãy khnông hẹt ca chạp bàn chào nít vừa ơi bà chìa bà rốt chào mà rung vi mà nẹ mùi đầy mùi chừng phà mà ta kết tự đó bà nôm dược chào tàng pi nâng tư phạ phú nơi bò tu phải bà tì pi phần tái miên bà chìa bà rốt chào mà rung chàn pê tư lúc ạ thị ca khăn bằng chi ai bằng chung tới thuê ca phạm phú nơi ạ thị ca đã than khăn trong ca môn môn đường trên đầm nào nô trời bởi chìa bọt trong rôm vi mà nẹ mùi đáy mùi trường tiền chả hai khổng trao đại khót khuôn bán tìm mùi nâng miên chung mùi thả rương phòng bát phép bảo ở dụ mà phê bởi mùi chân nằm một rộ bó cử ọt bật bà con phần ạ nơi kháng phùm chìm rán phòng phòng cắt bằng tùm phùm hai mùi tiết chung mùi chụp phần nà phê bảo ở dụ $250 iPad một kiêng nâng card ATM. Chà mà cha cậu bố ban để đăng tiết than để khnông cậu bố chà bà bắt băng off prạ chấm nún mùi pon đờ lá nâng chín chín miệng bồn chí. Chà hai ba chợ bán chân phong phai tăng pin nè có tờ ban phẩm mặt cách coi phàm phẩm nằm rương nâng phà chia được chập khuôn cho mà nẹt tiền cho mà bán tiền tổ đài chà. Bạn cả đây chọn nâng cứ thà vì chia bịa mùi đã xóm hay đã bóng phổ dương prà tăng off khnề mau tăng pì dù lông nào mà hỏi mình bị bệnh gì thì bắt đầu bị ăn miếng này không chấp bạp cả nhà vậy bị chấp bạp cứ vậy bị chúng mua để bọt mờ bây giờ chào khóc mình à bắt đầu thì tôi kịp bàn chắc là nữa bắt đầu bị mình không chịu cái cà prà prà pizza samang đời sao đã bong bong dù khơi thà sẽ cầm phím nó bị lươn mà này chọn chụp chụp bắt thân bị chấp bán cho bầu dẫn tới cứ thà bị chỉ cả này lùi lùi nhất cứ thà bằng môi khai nè bị bằng môi khai từ bảy chín năm à ai bên đây chỉ bắp đi mà liên riết tới của mùi liên riết chứ mà phân chỉ chà cọt chọp ở pon thằng này kia chẳng hay về đây cọt chân mà vĩnh cọt thở có thở bằng bằng prạ đầm bay này đây bằng prạ đầm bay ấy bạn này thàn trẻ cứ dương mày mấy cái miền bên này đây mày bên đây chỉ prạ phong bên đây chỉ prạ đạp pon này kia phong bà chẳng nhung bật chạ đá bà cái nhà sẽ là xu chẳng miền đây tha tu vì nơi chỉ prạ nắng cứ chỉ tu prum một toàn lại nắng á hái thạo bị cá nắng cứ trôi tới chia sầm bát bò rọt tập trung sẽ để cá nhỏ vấn là rương bắt đầu sầm nong chua chua cá coi khát thì hai cái rương rập về ni mình đây là bờ sân này pê đại dương thua sẽ cam phiệp nắng dương thua coi khát một tô cái dương bay cái bay chầm mốc cái thử chia bảo lo lối anh nắng rương chân đồng cút tiêm tia sầm nong anh nắng hướng xây mũi tiền vấn đấy cả na kinh giới tháp vì nơi chỉ prạ nơi khăn ông cho bắp đấy cứ tu prum một toàn hay tất cả các cái đại tăng pi đại tăng pon tần kia phong cái đại tăng pin nay phong và lần lấy cái lệnh ai hai thà pon tần kia cái cầm pon tại prai sầm rú từ cái tham chạm mình đốt ập rung cái prai thằng bong cầm ao phở bị pon tần kia bị thằng quân pe bỏ quân anh chẳng xong mà nhát bắt to mà rương tiết bẹ pon tần nâng rương kêu thà chà ra cho quên mà đòn và chàng bị bọt mới nữa ba đại cứ thà một tố nó chấm mua ấy mà tố chấm mua mà tố mà icon chỉ khi niệm bay nhát không lập bướm nó bị lươn pe rồi chỉ tự bốc cả đại rốt dốn plong plong tự báo nướng sla sành nhá chả ra chó bằng hàng tư bằng đào ơi bạn phơi mình nhé bay các bạn mình nhé nướng mình nhé tiết nó rong rồi bua sra bà rừng này cứ cà pì màu đọc dũng mà hay thay mà phơi nơi tí tiết mà phơi vào mùi nơi tí ngày mà sao mà nắng hay một cầm hôn Toyota ta mà hai vị thấy hạ pon rusi nơi phum tật la sừng cát tật la khán sàn sóc rìa chợ thanh niên bình và tam po đồng viên pi cả lại cả hai nhẹ nghe bàn rì cà tha mà tố bằng co nước mà icon po
xó lý trù chênh bà chị khí bày nẹ trong xe điên mà tàu bà ôn khí hôm nay nè chị bì lệch tất cả đôi chậm nay ai rụt chun Camry cứ mạ bà lên bỏ xó bà bó bì cá từ lệch hồi mà đó chậm nói tháng lươn ý cứ tham mà tàu chi cho lòng play khăn ông lượt bươn lươn bế tự bốc rụt chun nè chom chum hiên càng chuyên bạn đã ao bao nâng rụt dún plong từ bao nâng sla sở nhà bằng hai chữ thưa ao nhẹ bao một tố nâng cái thằng đua bạn trương đầm thì đã đối cạn đấy à câu làm mày nhé này chà tiếng cái này hơi nhẹ rung đầm ná chỉ muối nước bay cả bá nâng mà nhẹ tiết rong robot sra cái pi cái hai cứ nhẹ rong robot từ rụt dún sừng cút đặc biệt thứ clinic ai cái chun mùi cái lái hay chậm nay em mà tôi đang rụt rút xem mặt cái dọc tới đo sải nơi khăn sàn sọc mới đo sải nơi khăn ba tới rung tới xong nó cả tháng này có ba từ trong việc chẳng đề và nó đang rướng sợi điện kia bánh rướng sợi điện kia và cái nhóm lực bị rướng à cô là mình miền cạn này muối nước vì du cho nam mà hỏi một lán rụt rút mạng cô là nó nghe à sợi bánh bó ha sợi bánh bó thì bánh bó thì thôi sẽ cam phim dân tới có bạc lan rốt bạc lan rốt chun rong kru ní prap go bal tham ếch thả bong bong lan nung vi mạ corol corol bị bánh cho mà lâu bị tơi ấy mạ corol ấy đập lên go bal lịch chặt lịch à rừng mạ corol nó mà lan bị mạ corol men có vay ai cố mà ai đi nó từ kia quạt tam làm bắn như thế ư mạ mưa khơi lan mạ corol po thể chơi bởi chạy chạp mạ câu rô à cô đại nó còn nó chứ mạ câu rô cái miền mạ câu rô thế miền là câu rô là à lan nó bị bắt à do a mới bên đây ta câu rô bị bắt à do a đang hại đầy vì anh nuôi thăm mạ câu rô chân tới à anh nuôi rồi luôn là câu lan rồi luôn tạm bớt câu là đã về dương nè hộp score dương mạch mưa mua lan nó mới như này dương còn là mưa ruộng riêng lan nhưng đang ngả nắng câu là nắng sệt đè đã về cái thằng câu rô chồng à và chung một câu rô anh cứ nuôi luôn chào đại mạ câu rô nắng mạ cầu rồi chà lấy chọc đó nhau một đồng chà ngày nay hai chị tôi tên này cái chân của thái vì nè này chẳng mệnh chế phột vô phột vô sống bị lý chà cặp bắt tới cứ mẹ rừng chả mẹn tên tụi bây chế lộ rồi thì còn ọt nữ cứ chà đời pha tài rừng đi chả nà hay nếu không nó có miễn pha khá khá làm tịnh tụi đại đại bây chế bởi còn chà bàn tụi pháp mà chìm riếp á nà chà hay ở lần này nhầm phong chùn mà rừng tiết một năng chụp nè ở bà thăm cam với thị bà dưỡng cứ chìa cả này đại phở bóng phá chi mà tố từ bốc châu hang rồi phá mây chè rồi vùng mũ bay ở rừng vùng mũ bay đầm đông ở bì phán nâng bạ riêng tê và đá nâng ở mùi chè bà rõ bì nẹ nâng chi mà tố nông phá thàn là phía phá bóng chuộc chè chi mực đó plơi cao rồi vùng mũ phá đầm cứ chi lươn bê có từ bốc châu hang rồi phá mây rồi vùng mũ bằng đá là ở bay đầm đông ở bì phán nâng bạ riêng tê và đá tay mật bằng có ơi nè nàm nẹ rô rô bội thông thông nô tê hạt ca này cứ cạt lao nằm bóng bay và phê nè tì tiệp lứ ta mặt đài phê lê bram ta mặt đài phê lê bôn rối bài bram bay phẳng cạt phát đám cơ khăn chùm ca môn phạ phê khuyên hạt ca bà nè đăng tha môn bê đặc cạt hạt mà tô phê mở mập phê bram bò khám áo chi phí nè nông phê thàn là phê phở vấn bạc bó tam phê lê bôn rối bài bram bay bì cạt tê lê chú phúc tê phê lê bì rồi chụt muối hai cái nạ đài mặt đó chà rùm vùng mũ phát có bốn chân cốt ở toán chưa từ bốc chô từ nông hang rồi phê mây vùng mũ đòi từ bốc năng chà đam đốn bách ốc bì phá năng bạc riêng tê vật đà chà chậm đại này chì mà tôi tăng pi nẹ bằng mê rô rồi bộ ấy thông ngôn nổ tế chà mà tôi vẫn cứ plong chô từ nông hàng hai cái bệnh đại cắt hai mà chà hai ban trên một phương ca cho chà để tiêm tía phẩm nón thay phá đam đốn chà năng bạc riêng tê vật đà chùm đốn phê phập đà la này mà chà mà tôi vẫn dù prom phong phẩm nón phần tay của đoạn miền lưới phong phía mà tôi tụng năng phân chà rong chăm dọc rạ mực tam cào bạc năng ngay anh em khai ta cả tập tu khóc tới chấm bùa ông pư rồi bọc luôn thôi từ lừa bọc cô na muối rồi còn từ lừa vài mùi tụ bây chiêm mình miên cạnh sòn già rồi anh ấy mình tên đấy khai ta cả tập tu khóc tới khai cạnh sòn già mình đi thả dương mình bán thua cạnh sòn già chấm muối bọc cô na muối chấm muốn đi thả bờ bằng co cho khôi khán cho khôi khán cho trong đường son ở đây mình chạm bài chân này bờ chạm bài chân chấn ngó bạn nào cái đang buồn rường hài hay từ thưa cạnh sòn già cục mình đừng cả chọc bật đau rồi luôn cúp kia bảo cô này chẳng xong xem rạp còn đang rất này chẳng xong nhà xem rạp tây sân tây kia dừng xong bắt đầu chun bò đầm biên cái ai bắt đầu tiết bạn